Hola, si ves que a tu lavarropas salen chispas cuando está funcionando y hace un ruido medio raro, el problema se encuentra acá, en esta parte del motor. Estos son los delgas que se queman, entran en corto, uno de estos delgas se levanta y empieza a hacer ese ruido y empieza a generar chispazos. Eso a su vez hace que los carbones se malgasten y se partan, produciendo toda la carbonilla que vemos alrededor del motor. Se puede ver todo el carbón que este produce. Cuando tu lavarropas hace un ruido feo y saca muchas chispas, justamente a veces no es solo cambio de carbón, sino que hay que revisar la bobina y sus respectivos delgas. Como en este caso, están todos, la mayoría, hechos. ¿Ven? Este motor de lavarropas está en cortocircuito y ya no sirve más. Hay que reemplazarlo por uno nuevo.